Ҫу уйӑхӗн 24-30-мӗшӗсенче Чӑваш Енре те Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин малтанхи суйлавӗ иртрӗ. Сасӑлав пӗтӗмлетӗвӗсене халӗ ҫӗршыв шайӗнчех ҫирӗплетнӗ. Вӗсемпе Татьяна Раевская паллаштарать. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн тата Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗсен суйлавне хутшӑнма хальхинче Чӑваш Енрен 220 кандидат кӑмӑл пуррине палӑртрӗ. Малтанхи сасӑлава паллӑ политиксем те, ҫамрӑксем те хутшӑнчӗҫ. Республикӑра пурӑнакансем пирвайхи сасӑлавра чи хастар регионсен йышне кӗнӗ. Чӑваш Енре кашни пиллӗкмӗш ҫын хӑй шухӑшне пӗлтернӗ. Пӗтӗмпе республикӑри 180 000 суйлавҫӑ онлайн мелӗпе иртнӗ сасӑлава хутшӑннӑ. Пирӗн Чӑваш Республикишӗн ку питӗ пысӑк пулӑм. Эпир суйлапӑр Государственный Думӑна депутатсене тата Чӑваш патшалӑх Канашне суйлапӑр депутатсем. Ҫавӑнпа та пирӗн те нумай ҫын хутшӑнчӗ ҫак суйлава. И питӗ пысӑк конкуренци те пирӗн те. Малтанхи сасӑлав тӗллевӗ ҫынсен шухӑшне пӗлесси. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партие ахальтен мар халӑх партийӗ теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫынсем ырланӑ кандидатсем ҫеҫ тӗп суйлава хутшӑнма пултарӗҫ. Ҫапла Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин депутачӗсене Николай Маловпа Леонид Черкесова халӑх шаннине палӑртса пачӗ. Вӗсем парти списокӗнче малти вырӑнсем йышӑнаҫҫӗ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов та виҫӗ ҫӗнтерӳҫӗ йышне лекнӗ. Чи пысӑк сасӑ пухакан вара Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ, Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин Чӑваш Енри уйрӑмӗн секретарӗ Алена Аршинова. Уншӑн 128 000 ытла ҫын хӑй сассине панӑ. Ҫапла малтанхи сасӑлава хутшӑнакансенчен 70 проценчӗ кӗркунне иртекен суйлавра унӑн кандидатне курасшӑн. Патшалӑх Думин депутачӗсен суйлавӗнчи пӗр мандатлӑ округри кандидатсенчен Шупашкар тӑрӑхӗнчен Чӑваш Республикин Правительствин Пуҫлӑхӗн ҫумӗ, вӗрентӳ министрӗ Алла Салаева мала тухнӑ. Канаш округӗнче Леонид Пронина ҫитекенни пулман. Сасӑлав пӗтӗмлетӗвӗсемпе тӗплӗнрех ПГ пӑнчӑ ер пӑнчӑ ру сайтра паллашма пулать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.